Ya solo, Kongo yo mvuluzi Kimbangu dia ntungunwa amonela kipasi. Ya solo ete Kongo oyo Papa Sayala azali komonela pasi. Ya solo ete Kongo oyo bankoko na biso bamonelaki pasi. Ya solo ete biso nyonso bamvuluzi Kimbangu dia ntungunwa, Mama Kimpa Mvita Ndona, bankoko na biso oyo babelelaki Nzambe ya Mpungu Tulendo, Nzapa, Nzakomba, Akongo Mongali, Mvidi Mukulu, Mungu Baba, Mungu wa milele, Nzambi Gaungu, Kalunga. Ya solo, mabele wana nde ezali ya bankoko na yo. Kongo dia Ntotila, ntadi. Kobosanaka yango te, papa. Kobosana yango te, mama. Ezala oza na l'art te, oza na mbongo te aujourd'hui. Ezala oza na ba millions te, ezala oza na ba millions, yebaka mabele wana eleki mbongo ya yo. Mabele wana bankoko no batikelaki yo eleki des millions, des milliards oyo oza na yango, oyo oza koluka. Ce que tu cherches là sont des papiers. Mais ce que tu négliges là, c'est la terre, c'est la pierre. Est-ce que vous avez bien compris ? Ce que vous êtes en train de chercher, de trahir la terre, de trahir la pierre, là, dans la pierre, il y a du fer. Vous trahissez du fer à cause des papiers que nous pouvons tous brûler comme ça dans l'air. Tchapa, voix. Mais tondaki ndako oyo, to brûler yango nyonso eziki. Mais okoki kozikisa mabele te, okoki kozikisa libanga te, okoki kozikisa métaux te, que ebunga, ekobunga te, ekotika trace. Oui, il y a eu du feu, mais la terre, ndako batongaki ndenge nini, eziki, mais libanga etikali tadi. Est-ce que vous avez bien compris ? Là, je m'adresse à bato nyonso bakanisaka que mbongo baza koluka eleki mabele. Mbongo baza koluka eleki tadi. Lokuta, bazokosa yo. Papa, écoute-moi bien. Nous allons tous laisser ce que nous avons. Tous ces biens, nous allons laisser. Mais à la fin, mabele oyo bakotia yo, kotuna yo: Qu'est-ce que tu as fait pour moi ? Ah, tu reviens là. Qu'est-ce que tu as fait pour moi ? Moi, c'est Mama Kongo. Mais voici là, tu es maintenant chez moi. Qu'est-ce que tu as fait ? Et où sont tout ce que tu avais là ? Wapi oyo ozalaki na yango, oyo balingi kotrahir nga likolo na yango, comment oye na yango te? Boyoki nga très bien. Comment oye na yango te? Tshilombo, yoka nga, tu es mon frère. Bandeko baza na mbongo, oyo baza na pouvoir, oyo baza na politique, oyo baza kozwa ba milliards, mais bazo trahir Mama Kongo. Bolanda nga malamu. Bino nyonso entourage ya Tshilombo, suivez-moi. Ce qui se passe au Congo, ou ce qui va arriver, ce qui va se passer au Congo, bomona yango te. Oyo boyokaki sango que en 1959, il y a eu ceci, ceci, cela, boyokaki yango na sango. Mais bokovivre, oyo bokovivre, nanu esalama na mokili te. Nulle part ailleurs. Ah bon ? Ah oui. Je vous dis la vérité, croyez-moi, mes chers frères, mes chers amis, croyez-moi. oyo ekosalama na Congo esalama nulle part ailleurs. Bomoni bouleversement ya monde, bomoni mutation ezosalama na monde, bomoni comment est-ce que mokili ezo bouleverser, ezo tourner, ezo bouger. Il y a quelqu'un oyo azosala yango. Ce n'est pas Vladimir Poutine. Mais Nzambe ya likolo moto a confondre ba Illuminati, ba francs-maçons, ba occidentaux, a confondre bango, c'est fini. Il y a mettre fin dans cette histoire baza kobenga hégémonie occidentale. Pourquoi Nzambe a mettre fin na yango? Et tandis qu'ils ont dominé le monde. Ils ont pris le monde en otage pendant huit siècles. C'est beaucoup. Nga na yo, koko na yo, abotamaki te. Mais ba dirigeants mokili, bazwa mokili en otage, bayela biso religion, bayela biso politique, bakosa biso na nyonso. C'est ce que, à tout temps, je dis toujours, mes frères, bolanda nga na bolamu nyonso. Soki bozolobela bana na bino makambo wana, nalobelaka bino te. Mingi boko regretter. Vous voulez quoi? Na bakoma ba Bible, ba livre oyo bomona botangaka te. Moi, oyo nga ezobima epa na nga, Nzambe alobi nalobela bino, yo capter yango, transmettre yango na mwana na yo. Ce n'est pas pour rien que ba leçon na biso tolobaka mingi na lingala. Po ete to capter yango oyo bobiso. Bobiso eza plus important que tout. Bobiso. Oyo touti koloba na lopoto na français na émission koleka, parce que bango s'adresser na bato mosusu oyo balobaka ba je les connais, il fallait ko s'adresser bango, ko s'adresser na bango na ndenge wana ba comprendre. Mais oyo ya biso, kibobiso, la connaissance oyo namelaka bino nango. Ngai, soki ezalaki na lokoso ya mbongo, nakoloba que non, na ndenge naza na bino, nde fallait nazala millionnaire. Que bato ebele bamona, ah, papa, on travaille pour nous, pour nos enfants, on va l'aider, on va aider. Mais je n'ai pas besoin de ça. Mais le plus important, de gagner ne fût-ce que 10 %. Soki na gagner 10 % d'entre vous, 10 % oyo Nzambe azotinda nga, au moins nazwaka 10 % entre bino, napesa bango, oyo azo transmettre nga, oyo azopesa nga, napesa bino yango, po ete toyeba mabele batrahisaka yango te. Likambo na mabele. Likambo na mosolo te, mais likambo na mabele. Likambo na mabele. Matondo ete ya moko na moko na kati na bino. Et voici là, tokoti na kati na profondeur ya émission na biso, po ete bamingi baza koyeba te makambo eza koya liboso na kati na mokili. Bato ebele bako crisper baminu, bakoyeba te, mais makambo tozomona, on dirait ba blague. Tozokanisa ndenge bamesana kokosa biso na ba pasteur. Oui, ba pasteur bakosa. Ba évêque, ba abbé, banani bakosa na tembe. Mpo na nini? Parce que monde yango, temps yango ezalaki temps ya mensonge. Bomona Félix mabe te mpo akosaka bino. Bakokama bi encourager Félix, oui. Oui, parce que Félix aza na confusion na mutu. Azokanisa que temps oyo ya poisson, oyo ya mensonge, mokili esalama na lokuta, oyo Occidentaux ba régner na monde entier na lokuta. Ba Occidentaux bapesaki lokuta wana, kosaka bango, pesa bango promesse. C'est ça. Mais temps wana, toza nango lisusu te, tokomi na temps ya verso. Temps ya vérité. Oyo oyoki ngai transmettre cette vérité, oyo Nzambe alobi nayebisa bino mpe bana na yo. Donc, baloba bien, na lokoto na lifalanse, on donne ce qu'on a. Soki oza na eloko te na moto, oko transmettre rien. Mais moi, je vous transmets, transmettez ça aussi à vos enfants. Matondo. Voilà, les gens se posent des questions. Est-ce que les kidnappeurs, les enlèvements, esili ou pas? Où en sommes-nous avec ça? Ce grand silence oyo eza koleka na kati ya mabele ekolo Congo, les gens n'en parlent plus. C'est vrai. Les gens n'en parlent plus parce qu'ils ont trouvé une autre distraction pour vous distraire dans cette histoire. Mais je tiens à vous communiquer, koyebisa bino que ya solo, cette histoire de kidnapping, des enlèvements, tout ça, ça continue. Mais ba changer ba stratégie ya ko travailler nango parce que ils ont peur. Qui a peur? C'est Félix Tshilombo et son gouvernement, parce que son gouvernement était complice dans cette histoire. Ça vient de très haut. Euti na likolo mosika na ba Occidentaux. na États-Unis d'Amérique, cette histoire ya ba crime oyo eza koleka, ba enlèvement ya ba organes, ba tout ça, oyo baza kosala trafic ya ba organes humains, euti mosika. Alors, Félix n'a pas de poids pour dire non. Ezalaki lokola na mangwele, mais malheureusement, il comprend rien. Yango wana atiki yango lelo, baza kofutisa toujours mbongo na makambo esi eleka kala, nini, Covid. Félix profite avec ça parce que ozomona na staff na ye, il y a beaucoup plus sont des voleurs, des escrocs, des frappeurs. Ba préférer ba continuer pour vous, mpona banyokola bino. Mais en réalité, na bamboka nyonso na kati na mokili, bakoma koyoka soni koloba eloko wana ke test ya Covid. Bakoma koyoka yango soni, pour que ezalaki bêtise, ezalaki erreur oyo batiaki, basalaki na mokili. Nani, banani wana? OMS, Organisation mondiale ya santé, mafie. Alors, ce qui fait akangama na yango, parce que ye aza na besoin na ba masques na ye balia mbongo. Aza na besoin kosauver bino te. Po eloko moko bazosala na kati wana eza te, eza escroquerie monene. Voilà, bandeko. Alors, mes chers amis, voilà, oyo, tous ces gens-là, ba kidnappeurs, ba nani, non, encore leur dernier, cette histoire oyo, est-ce que batumbi yango te? Hôpital wana oyo bando kosomba organe eza wana. Ba maison nyonso, ba villa nyonso, organe ezali wana, personne a touché yango. L'État a mené ba oyo bakende kokanga mondele X, Y, mais sikoyo bakomi kosala ba enlèvement autrement parce que bakendeki nango vite en besogne. Et alors ba changer système mpo ezala remarquable te, mpona koéviter ke ba population batomboka, ezala mabe. Mais ça continue. Bozala prudent. N'est-ce pas? Vous avez bien compris. Bozala prudent, prudent na bandeko, parce que Félix n'est pas là mpona koéviter biloko wana, parce qu'il est impliqué là-dedans. Donc, afin d'éviter biloko nyonso eza koleka, la grande mafia internationale, mafia ba crime oyo contre l'humanité, crime oyo eza ba crime bazosala. Donc, ezali ba opération bazalaki, ba instruit ba opération wana mpona ko exterminer, ko diminuer population ya monde. Alors, bazalaki na besoin, baza na besoin ya ba organe te mpo ba remplacer par bato misusu. Lokuta. Ils n'ont pas besoin de ça mpona ba remplacer ba malade te. Donc, ba organe wana, nakanisi na monde ba Illuminati ya Satan, Satan atindi bango mpona ko exterminer ba population. Il faut bapesa mbongo mpo ekomisa bato kwa lokoso ya mbongo ya ba organe, mais objectif ezali ko exterminer bato, koboma bato. Alors, bato ba diminuer na kati na mokili. Voilà oyo ebombami na nsima ya masolo wana ya trafic des organes. Voilà, nakanisi bo comprendre yango trop bien. Donc voilà, il faut beaucoup, beaucoup, beaucoup d'attention que lelo gouvernement na biso aza complice na kati ya masolo wana, eza ya pasi. Matondo, matondo, matondo na ba like na bino, matondo, matondo na posa ba like na bino emata. Poso tolobi ke papa, ba mama, ndenge nini botia même ba don ko, ata ka mwa ba geste, bosala, esala biso plaisir. Bokomona yango pasi parce que bolingi bo garder yango mpo bamingi bakokita nango na kati na ba cercueil na bango, ndenge nini koloba. Mais le plus important, biso tolemba mpe bino te, toza ko continuer formation na biso. Ba like, ba like na bino, s'il vous plaît. Ba like na bino, tozali na posa na yango. Allez. Tokei na kati na mozindo ya actualité na biso ya solo ete mai mazali koya na mabele ekolo Congo, bato ebele bazali koyeba te ke ya solo situation ezali compliqué na mabele ekolo Congo, parce que Nzambe ya Mpungu Tulendo alobi na liloba na ye ya suka te, azali ko continuer kosala selon ye, to obliger ye te asala na rythme na biso, mais totalela ye, mais tobelela kaka ye, aye moko ayebi oyo nyonso aza kobomba mpo te asala ba surprise na mabele ya ekolo Congo. Alors, c'est à nous ya ko comprendre la situation oyo eza koyela biso liboso. Allez, c'est parti. Oyo tobombeli bino lelo, bolanda. Bon, Félix, il y a une chose que parfois tu oublies ou tu ignores. L'AFDL, RCD Goma, CNDP, M23, c'est les mêmes mouvements, les mêmes hommes. Ta femme faisait partie de l'AFDL, de CNDP, et fait partie du M23. Ta femme a des frères, a ses frères à l'M23. à ses cousins à l'M23, à ses demi-frères à l'M23. Ozolia na M23, osali mariage na M23. Kabila alongwaki na Kinshasa, yo kozala Kinshasa te. Soki aleki mpe babeteli ye maboko. Yo, prépare-toi. Exil na yo na États-Unis ekosimba te, na Europe ekosimba te. Okokende na ba îles Bahamas, ou bien na ba îles Maurice, ou bien na ba Bangladesh, ou bien na ba Thaïlande, soki na Chine, tokanga yo. Tokanga. Tokanga. Tokanga yo. Un président le plus idiot que la RDC n'a jamais connu. Son nom, c'est Félix Tshilombo. Je ne peux jamais mettre le nom de Tshisekedi. Omoni yo kombo ya Tshisekedi faut balongola yango. Ozwaka Félix Tshilombo. Ofingisa Sphinx de Limete. Voilà, bandeko, ezali wana message ndeko atindi. Esengeli ke bandeko nyonso bayoka ndeko alingi koloba nini. Je crois que vous avez bien compris ndeko alobi nini à propos ya Félix Antoine Tshilombo, oyo azokosisa biso nyonso tu soni. Ya solo ke Félix azokosisa biso soni po ete ba combine na ye oyo azali kosala, ye akanisi ke ba Congolais toyebi yango te. Biso nyonso toyebi ke ya solo oyo Félix azali kosala, toyebi yango ke ezali mpo a nuire Congo, parce que ezali ba engagement oyo ye azwaki na ba masta na ye ke ba nuire Congo, azali obligé a respecter yango. Alors, bandeko ebele balobi ke ya solo Tshilombo, il faut azonga. Non, pardon. Hippolyte Kanambe azo se préparer azonga na wapi? Na kati na mabele ya ekolo Congo. Alors, Hippolyte Kanambe alingi kozonga na miracle nini? Hippolyte Kanambe akozonga na mabele ekolo Congo. En fait, mes chers amis, tokobisa bino ke Hippolyte Kanambe na Félix Tshilombo bayokanaka toujours très bien. Ezalaki ba engagement na bango, ezalaki signé, tolobaka yango depuis longtemps ke il faut Félix azongisela Hippolyte Kanambe pouvoir na ye oyo ndenge bayokanaki ba aventure na bango, il faut remettre nani, Hippolyte Kanambe pouvoir. Est-ce que yo, Bena Congo, olobi nini? Parce que Tshilombo tolingi ye lisusu te. Tshilombo azali oyo esengeli te avanda, pardon, bolimbisi, avanda na mabele ekolo Congo, azali médiocre. Alors, Tshilombo tolingi ye te. Alors, bandeko, qu'est-ce qu'il faut faire pona ke toloba non na Tshilombo? Toyoka nanu ndeko moko alobi message moko, tolanda ye. Makelele na pita pita. Shiye bote tuko na volonté ya kusoutenir Félix Tshisekedi Tshilombo. Sasa hapa Joseph Kabila eko nabeba pouvoir mu décembre hapa. Tshisekedi eko namurudishia pouvoir. Je suis au courant de tout. Bananyosha, banaweza kunionyesha biote à partir ya diaspora, tunayua biote biko napita. Tshisekedi mu novembre eko narudisha pouvoir, hein? Eko narudisha pouvoir kwa Kabila. Njo ile tuishi tunayua. Malgré que si tuko na soutenir Félix Tshisekedi ya wine, voilà, ou bien à partir du deuxième mandat, mais mambo inaisha kuchanger. Muko nafanya makelele tu bule. Tshisekedi lui-même, il essaie, il veut pas vous dire la vérité. Hein? La vérité qu'il y a, Tshisekedi va rendre le pouvoir à qui? À Joseph Kabila. Hein? Avant décembre, Joseph Kabila va reprendre le pouvoir pour organiser les élections. Joseph Kabila va faire une transition de 2 ans. Vous n'êtes pas au courant. Je vous écoute, je rigole même. Muko napitisha wakati yenu tu bule. Shiye bote tuko natafuta Félix Tshisekedi a continuer, mais mambo inaisha kuchanger. Mu coulisses, les choses ont déjà pris une autre allure. Inaisha kubeba déjà niveau ingine. Joseph Kabila eko nabeba pouvoir. Sasa inafaa shiye bale wanatafuta kumusoutenir Félix Tshisekedi, tufanye nguvu juu ya kuchanger hii ma décision. Mais mambo inaisha kugeuka, njo amushikie. Unatafuta kukokote mashikio njo mfano mona kani. Hein? Muko na rêver. Si tunapenda mambu, mais ba Américains bantu kudécider na muna ngi. Soit ni Mukwege, mais kuko ma tractation wanapita Mukwege, ati na kubeba transition, mais ni Kabila, mais banayuwa, ba, ça veut dire Kabila yakwaka déjà président, anesa, eko déjà na carnet ya adresse commune sana, bamurudishie pouvoir, ndio mambo inaharibika sana mu Congo, bamurudishie pouvoir, tuweke déjà nani, compteur à zéro à continuer. Ndio mpaka vile. Ni mukini na yo ndio mpaka vile. Kote na kusoutenir muntu, mais mambo ina changer, ina changer. Ndio mpaka vile tuko na kwa. Inafaa bale batu ya kusoutenir Tshisekedi, tunafanya nguvu tu ya kuchanger données, mais kuchanger nani décision ya ba Occidentaux na ba Américains. Ils vont rendre le pouvoir à Joseph Kabila. Vous n'écoutez pas, vous ne comprenez pas les données, vous ne comprenez pas les paramètres, comment ça change. Hein. Moi, fois makelele tu, uliko na nishirikisha na kunishirikisha. Nishirikisha mambo ya ma calendrier. Niko nimuonesha calendrier, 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 muweke calendrier parmi yenu. Amushikie. Muko mpaka vitu ya nguvu. Kabila va prendre le pouvoir hapa sasa, très bientôt. Vous n'êtes même pas au courant. Hein? Mwe muko mu Congo, amuye mambo kunapita. Sasa si bantu ya inje ndio tuanze kunupatia ma information. Ni mambo gani? Mukale mbele kini. Mes chers amis, ouais, ce monsieur, c'est un ignorant aussi, hein. Quand il nous parle des Américains, c'est vrai, effectivement, nous savons que Félix Tshilombo asala ba deal oyo que de remettre le pouvoir 5 ans après à Hippolyte Kanambe. Mais Félix, pays wana eza Hippolyte Kanambe te, eza Félix Tshilombo te, eza ba Américains te. Est-ce que vous comprenez ce que je dis là? Yango toyebisaki bino que la libération ya Congo ekozala atroce. Parce que comme il y a trop des idiots, trop des imbéciles, trop des ignorants qui ne comprennent rien, qui sont là pour nous parler des Américains. Les Américains ont décidé. Là, les Américains sont qui? Ba Américains baza ba nani pour décider à notre place, à nous? Ou bien de dire que Tshilombo, comme il est idiot, c'est lui qui est à l'origine pour nous manipuler, on doit le chasser. Kabila, il n'est pas, jamais on peut accepter Kabila revenir dans ces pays-là. Mais jamais, mes chers amis. Nazoyeba te, est-ce que nous avons des hommes dans ces pays-là ou nous sommes tous, mwana kutu ba femmes eza te, parce qu'il y a des femmes qui sont plus aptes que encore mibali. Mwana ba te, nous sommes tous des femmes te. Mais je ne sais pas, toza ba nani pour que to accepter des choses pareilles. Et ça, il y a des gens qui croisent le bras. Lelo bazo kwea na ba piège parce que bazo yeba eloko moko te. Géopolitique ya monde, bayebi te. Et réalité de ce qui se passe, même des intellectuels, imaginez-vous. Des intellectuels, des gens qui se disent qu'ils sont politiciens, aux députés, aux sénateurs. Mais voilà les propos, beaucoup entre bango, des propos pareils. Pour compter, oui, les Américains, les Occidentaux, quand ils décident, nous, on peut rien, hein. Oui, oui. Ils ont décidé comme ça. Qui sont ces Américains-là? Mais vous êtes malades. Vous êtes malades parce que vous tombez dans le piège des Américains, dans le piège des Occidentaux. Continuez à rêver, boko rêver mingi, boko mona réalité. Et les gens qui croient, qui attendent encore que d'aller aux élections avec Félix Tshilombo pour azonga na deuxième mandat. Et les gens qui pensent que Hippolyte Kanambe akozonga au pouvoir dans ces pays-là, boko mona esika bokosimba mitu que, ay, bandeko wana, biso tondima te, il fallait tosala boye, kozala trop tard mpo na bino nyonso. Matondo epai na bino. Voilà, bandeko bana somo ekolo Kongo, nakanisi boza kolanda na bokebi nyonso ba aventure oyo eza koleka na kati na mabele ekolo Kongo, ya koloba solo que bandeko ebele baza na kati na bobungi total, baza koyeba te par quel pied danser, mayele esili bango. Mayele esili bango parce que bazalaki préparé te, baza komona kaka makambo tout oyo ezoyela bango liboso, baza ko croire nango. Donc croire en quoi? Croire aux aventures lokola oyo Félix azali ko tourner et ses amis. Alors, tokende, allez, tolanda ngo. Tolanda eloko, élément oyo nayeli bino, oyo totala ngo na bokebi nyonso, toyeba ndenge nini makambo eza Félix oyo aza kolema ezoloba mingi. Président, ça c'est un bijou que le gouvernement ivoirien a offert aux Ivoiriens après 4 ans de son pouvoir. Mais regardez ce que le gouvernement congolais nous présente. administratif. La personne qui a volé cet argent, vous l'avez nommé aujourd'hui ministre d'économie. Non, mais monsieur le président, vous voulez perpétuer notre souffrance ou comment ? Son Excellence, Monsieur le Président, ça c'est un bijou que le gouvernement ivoirien a offert aux Ivoiriens après 4 ans de son pouvoir. Mais regardez ce que le gouvernement congolais nous présente. Voilà, c'est une réalité, ndeko asali yango lokola comédie, mais c'est une réalité, c'est la honte pona Congo. Lelo toza traverser une période moko difficile pona Congo parce qu'il y a des gens qui ne comprennent absolument rien. Alors, il est difficile pona bango na koyeba la réalité de ce qui se passe au Congo. Alors, les rendez-vous de jeux de la distraction de la francophonie. Alors, Louise Mushikiwabo, la Rwandaise Tutsi, la maman de Emmanuel Macron, va se rendre à Kinshasa le 28, le 28 là, juillet, na kati na mabele ekolo Congo, pour la ouverture de la cérémonie du 28 au 6 août 2023. Alors, vous les Kinois, bolobi nini na rendez-vous oyo toyebisi bino, parce que c'est dans 3 jours, dans 2, 3 jours, femme wana, Rwandaise wana, oyo ndumba wana, oyo makangu Emmanuel Macron, akokota na kati na ekolo Congo, akozala na stade, akotambola wana. Ba Kinois, bolobi nini? Ba Kinois, bolobi nini? Ennemi na bino, oyo la Tutsi rwandaise, bientôt sera là na kati na mabele ekolo Congo. Vous êtes tous d'accord ya kolanda ye, ya koyamba ye, po ete ba jeux escroquerie oyo ya francophonie eye wana na kati na mabele ekolo Congo. Alors, bandeko, il est temps que, ya solo, tolakisa mokili mobimba que nous sommes pas d'accord. Toza koloba, bandeko baza koyoka te, bandeko baza komona na bango, ezala kaka normal, mais likambo te, nga mpe nakolemba bino te, nazali koloba. Aujourd'hui, la France s'est imposée à nous amener ces jeux oyo France a joué quoi? A joué guignol. France a joué guignol po asakana na biso encore, po na ko camoufler ba crime oyo nyonso asali na kati na mabele ekolo Congo. La France est à la base ya ba terroristes nyonso na kati na Afrique et surtout na kati na ekolo Congo. Ba stratégie boza komona, ba parti oyo nyonso, ba rebelles oyo nyonso, CDMP, ba nini, ba M23, ba nani, la France est là-dedans. Ye nde moto asimbi makambo nyonso. Alors aujourd'hui, France alingi ko distraire biso pour dire que non, elle est là au Congo pour nous amener les jeux, elle est là au Congo pour le bien des Congolais. Voilà, alingi kobombana nsima ya ba jeux ya francophonie, pona kozipa ba crime na ye oyo nyonso asali, autant de millions de nos frères et nos sœurs oyo bakufi na gauche à droite na kati na ekolo Congo. Là, je vous assure que c'est la France qui est là-dedans, impliquée dans ces crimes oyo esalama na kati na Afrika, surtout chez nous en RDC Congo. Alors, méfions-nous, méfions-nous, tolakisa mokili que toza bazoba te, toza bato, topesa bango mpe réponse oyo esengeli, po ete ba Français ba comprendre que malgré bayeli biso ba jeux pour nous distraire, mais toyebi que ils sont des commanditaires dans cette histoire de crime oyo eza koleka na kati na ekolo Congo. Donc, c'est à vous, bana nsomi ekolo Congo, totelema po ete totambola, tolakisa bango que tolingi yango te. Toujours à Kinshasa, qu'est-ce qui se passe à Kinshasa? Beaucoup se posent des questions. Ba makambo ebele ezoleka na Kinshasa, bato ebele baza koyeba te. Allez, bolanda nano. Qu'est-ce qui se passe na kati ya ministère oyo ya intérieur na présidence? Nini eza koleka wana? Ba aventure. Papa na ngai, bamosusu bazoloba likambo oyo ba nomination ya na police, bazoba mwa, yo oza moto ya mibeko. Balobi ba mise en place oyo basali eza na ba norme te. Nazo comprendre mpenza te, bazokomela nga mingi, ba statut ya kala ezalaki, ba terme na bino juridique wana te, ba abroger yango te, ba ordonnance ya kala ba abroger te, baye babakisi ba misusu, donc ezosala mwa flou. Ndenge nini? Mama Paulette, sujet oyo ezosekisa nga mwa mingi. Parce que kombo batanga na RTNC, ya kombo ba notifier te. Mais c'est ça le problème. Bato balobi ezosala mwa Motuna ya ba Congolais eza ordonnance wana. Ezalaki changer grand. Po kombo mosusu eza notification. Parce que neti na ville, moto batiaka kombo ni baza na G. Mais tomoni Blaise K abimi, Blaise Kilimbalimba abimi. Sikoyo motuna ezali, est-ce que ezaka même kombo batali azo na RTNC? To eza kombo mosusu? C'est déjà ça le problème de la gestion. L'état de la gouvernance pose problème avec ce régime. Boni boni tokozwa moto oyo mobeko, moto oyo bapesi ordonnance moto mosusu, mais ekóma na notification, banotifier moto mosusu. Mais balobi nde mpe moto amodifier ordonnance. Est-ce qu'il a le pouvoir d'abord? Nazo comprendre. Est-ce qu'il a d'abord le pouvoir? Omoni nyonso ezaka po ordonnance eutaki epa mokonzi ya mboka. Ordonnance, mama, na mboka na biso, moto asinya yango eza kaka première institution ya mboka. Bon, sikoyo ntango ekomi nde VPM amodifier, atie na ye. Ye aza na droit nini? So mpe natali bien, mama. Bino bajuriste, boexpliquer biso to. Banotifiaka baordonnance ya chef de l'État, ezalaka dircab. Dircab ya mokonzi ya mboka. Pour certifier, pour copie certifiée conforme, cabinet du président de la République, Guylain tel, tel, tel. Sikoyo motuna na nga ezali, Guylain délégué pouvoir ya notifier yango, motuna, mama. Est-ce que délégué pouvoir na ye na VPM po VPM anotifier, to VPM basaleli kaka ye? Yango motuna. Et soki eza délégué, c'est qu'en réalité adélégué baordonnance batanga na RTNC, to ordonnance mosusu eya après? Ata moto azwa visela aider biso na ordonnance, mayele na nge suki. Ordonnance oyo banotifier wana eza oyo kaka toyoka, oyo ekomisaki Kasongo 02 ya la police, to eza mosusu? Mais Kasongo, baye batindi ye na Tshikapa te. Yango motuna. Batindi na Tshikapa te. Na Tshikapa. Donc Kasongo wana des ordonnances lelo. Aza na ordonnance moko ekomisi ye 02 ya la police. Na mosusu ake etindi na Tshikapa. Sikoyo motuna na ngai eza. Tokoza so mboka te. Kasongo, excusez nga, na journaliste, mais ça me dépasse. Ah, pour l'ordonnance, oui. C'est à Kasongo de choisir l'ordonnance. Il a le choix. Il a deux décisions. Décision ya liboso eza oyo institution ya kosigner. Batali na RTNC akomi 02. Sikoyo notification oyo esalemeli ye ekomisi ye référent la police na Tshikapa. Sikoyo motuna na ngai, banotifier ordonnance nini? Est-ce que eza oyo batanga na RTNC to eza oyo ebimi biso toyeba te? Compliqué. La République est mal gérée. Moko ekanga mabe. Surtout ya réciprocité ya moke, ya respect ya moke oyo baza nango na institution ya yambo ya mboka. Ordonnance na ye wana, est-ce que yango nde banotifier to mosusu? Esali mpasi, mama, komona yango. Na mitu na ye, mais sikoyo moto oyo akomaki 02, ase retrouver na Tshikapa, atuna, akende Tshikapa, tata azalaki na 02. Nde motuna. Et là, on est en train de jeter un discrédit na première institution ya mboka, na niveau moko moto ako expliquer yango te. Parce qu'on peut pas me dire que na niveau wana, on commet l'erreur ya kombo ya moto. Je n'y crois pas. Naondima te. Donc moi, je pense qu'il y a beaucoup à revoir dans la gouvernance. Voilà pourquoi ils n'ont même pas le droit de prétendre à un deuxième mandat. Voilà pourquoi ils n'en auront pas le droit. Parce que soki déjà na niveau ya ba acte de gestion, ça pose un problème. Motuna na biso eza na suka ekozala ndenge nini? Bacâble na biso mpe napesi oyo ya biso ya bumbote na bato mosusu. Oh, Nzambe na ngai, eza ya pasi na mawa de vivre de cas pareil. Toloba nini? Oh, biso bato ya diaspora tolobaka, tokritikaka Tshilombo, bamosusu balobi tofingaka ye, bamosusu balobi boye. Voilà les gens qui sont sur place na mabele ekolo Congo. Pasi ya komona makambo toza koloba. Na ntango toyebisaki bino ke gouverner un pays, diriger un pays, être chef suprême d'un pays, baprenaka yango te na ntango okoti na kati na pouvoir. Il faut ozala déjà dirigeant, dirigeant, je dis bien, déjà esika yo outaki, ozala sens ya kodiriger, ya baaffaire, ya koyeba koorienter, ya koyeba kodonner des injonctions, ya koyeba kopesa mibeko, ya koyeba kosa. Tala siko soni ya boye. Comme Peter Kazadi alobi, azali juriste, Félix Tshilombo na mutu zéro, Voilà, Peter Kazadi alobi te, ngai ye asali mabe, ye acorriger ye. Voilà saleté. Voilà pays bino bozo koloba bosenga deuxième mandat. Voilà pays oyo bino bozo, nation bino bozo diriger, oyo ezotambola malamu, oyo bazoseka biso monde entier, ya kotala que eza mboka bazoba, babolole. À cause parce que motu eza kopola. Ntango motu eza kopola, nzoto nyonso ya mbisi epoli. Soni esali mbisi mobimba eyoki soni. Voilà la situation oyo toleka na kati na ekolo Congo. Soyons quand même honnêtes. Est-ce que demain, surtout nos chers amis Kasaïens, est-ce que demain, vous aurez encore une fois le courage de venir nous parler de l'UDPS, que vous êtes des exemplaires, que bozalaki na ba école oyo bazopesa bino, balobi ba école na bango ya parti politique, e bandi koéduquer bango ba cadre ya parti, banini, tout ça. Elingi kolakisa que bozalaki bino tout aventurier. Donc l'UDPS, d'ailleurs, histoire ya parti politique esili, oyo les gens s'attendaient à voir UDPS au pouvoir, à voir tout ce qui donnait là comme exemple. Basoda, tozobundela bino te, lobi bino bokozala ba jeep, lobi bokozala ba voiture, bokosomba bandako. Le peuple d'abord, le peuple d'abord, le peuple d'abord, l'état de droit, l'état de droit. Voilà ba bêtises. Ekomi tribalisme, tokonyata-nyata bino lokola ba kayansa. So, qu'est-ce qu'il faut dire aux gens? Vous allez dire quoi demain aux gens de revenir encore, parce que le Congo va continuer. Ne vous en faites pas. Suivez-moi, mes chers amis. Le Congo va continuer. Personne ne va arrêter le Congo. Est-ce que vous aurez le courage de revenir encore nous parler de l'UDPS? Est-ce que vous aurez le courage de venir dire que oui, nous les Kasaïens, tozali bato ya mayele, tokodiriger Congo? Est-ce que vous aurez vraiment ce courage-là de passer quelque part na chaîne, na télévision, na plateau, parler que tu es du Kasaï, oza quelqu'un oyekola, oza juriste, oza avocat, oza moto ya mayele, lobi ko bakopesa yo place odiriger Congo? Là, on voit tout Kasaï est là-dedans. Tout Kasaï est là-dedans, dans la présidence, dans le gouvernement. Tout Kasaï est là-dedans. Si olobi na bandeko bakoloba que non, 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 plus les Kasaïens. Plus les Kasaïens parce que baza na expérience te. Baza ba voleurs. Vous allez dire, vous allez accuser ces gens-là d'être tribalistes. Bandeko, to raisonner biso nyonso, hein, po eza ntango ya koraisonner, kaka kofaire raisonner bandeko. Lobi bokolobela biso que non, bato wana baye na pouvoir lelo, baboyi ba tribu, baboyi Baluba bakota na pouvoir, parce que bayoki biso soni pendant 4 ans, 5 ans, pays ezongi arrêt, Batutsi bazwi le devant à cause na bango. Bokomona bato wana mabe to bokolobela bango nini? Bopesa biso réponse, s'il vous plaît, bana beto ba Kasaï. Po ezali soni mpo na biso nyonso. Nous sommes tous des Congolais, mais ethnie lelo, tala ba bêtises. Cacophonie na kati ya présidence, na kati ya gouvernement, entre la présidence et son vice-premier ministre, ministre de l'Intérieur en plus, commettre des bêtises pareilles. Et alobi, il est juriste, na kombo ya Peter Kazadi. Kiadi, pasi, pasi bandeko na nga, nakanisi tokoloba nini? C'est un gouvernement de voyous, des illettrés, des avocats illettrés, des juristes illettrés. Ils n'ont rien, ils connaissent rien, ils n'ont jamais dirigé. Ba diriger personne dans leur vie, baye kokutana yango ndenge chance eloko pamba, e baza kodéconner. Baza koyeba ba réplique wana ezozonga, bato baza komona yango, les enfants qui oyo bazosisa ba classe lelo, baza komona pays yango bazo diriger yango ndenge nini? Qui dirige le pays? L'ordonnance présidentielle, c'est quoi? Mais oh, yeah, kiadi kibeni. Tokoyoka sango. Et alors, yango tozo rappelaka bino que n'oubliez pas, totenir bino à l'œil ce qui se passe dans la Kanesi, bokoyeba yango na kati na mabele ekolo Kongo oyo ya Mvuluzi Kimbangu. Boza koseka yango lelo, mais lobi tokotala ndenge nini ekosuka biso na bino. Alors, les jeux oyo balobi que jeux ekoningisa Congo, balobi bameka nanu que oui, le Rwanda. Le Rwanda, c'est les Rwandais qui sont à la tête des jeux de francophonie. Batindeli biso image moko, totala nanu, toseka nanu image wana, ba inaptes oyo baza kodiriger mokili lelo entre le Rwanda et le Congo, botala bango na miso. Hey, y'all, come look at this. À Goma, j'avais réussi, mais What kind of human being is this? Tu as réussi quoi, Tshilombo? Oréussisaki nini na vie na yo? Ozo réussir déjà nini na vie na yo? Depuis que tu as commencé, regarde, même au ballon seulement, tu n'arrives même pas. Ballon seulement, est-ce que oréussir nini na vie na yo? Na Goma, na Goma wapi? Oyo esika bavotaki yo na Goma massivement, na Goma wapi? Ah, Tshilombo wetu, l'échec partout, l'échec partout, soni, soni. Totie po toseka mwa moke bandeko, po te eza koya mabe na kati na mabele ekolo Congo, esengeli de temps en temps toseka mwa moke. Par rapport à monene nango ya bato, nombre ya bato balobaka français, biso na liboso. Te que bato, nombre ya bato balobaka français ya kitoko te. Na nombre ya bato bayebi mpe balobaka français, biso toza liboso. Mais si on organise des jeux pareils et en fin de compte, tozwi médaille moko te. Est-ce qu'on a préparé ces athlètes il y a 2, 3, 4, 5 ans parce que bayebaki 9e jeux eza, tozwa la médaille? Tu vois, c'est par là que je ne suis pas collé à ça, je sais qu'il n'y aura pas une réussite. De deux, j'allais demander, je me pose toujours une question. Francophonie, base yango eza na Stade des Martyrs. Bobengaka yango nini? Stade des Martyrs de la Pentecôte. Le pourquoi? Parce qu'il y a eu quatre grands politiciens de notre pays qui ont été pendus na stade wana. Mais tous ces étrangers qui viendront, bayoki que tokozala na Stade des Martyrs de la Pentecôte. On a pendu qui? Est-ce que tu connais au moins les quatre grands politiciens qui ont été pendus na stade wana où on devait quand même avoir l'effigie, ata ba statue na bango na stade wana, Kabulo mwana Kabulo? Monsieur le ministre. C'est pas trop. Excellence, monsieur le chef de l'État. Comment bapaya bakoya na Stade des Martyrs de la Pentecôte, il n'y a pas d'effigie, ni de Kimba, ni de Mahamba, ni d'Anani, ni de Bama? Nani abomaki bango? Bon, c'est le Stade des Martyrs de la Pentecôte. Nani abomaki bango? L'histoire, nos enfants en savent quelque chose? Non. Voilà, le Stade des Martyrs, concert ya Ferre. Donc, le Stade des Martyrs, concert ya Fally. Bayebi martyr wana, kombo wana eza dû à quoi? Et bayebi te. Pentecôte wana, pourquoi on appelle martyr de la Pentecôte? Bayebi te. Et ba martyr wana, bayebi bango te. C'est révoltant. Si tu auras le temps, je vais amener une des filles ya Premier ministre Kimba, qui fut Premier ministre de la République démocratique du Congo. Ah, baza na Kinshasa. Azali, Mama Kimba ali. Bakunda bango na cimetière ya Kitambo, tous les quatre martyrs. Ils n'ont ni mausolée, ni caveau. Je te dis, caveau. Oyo babengaka yango caveau, oyo basalaka marbre, ba dalle ya marbre, tout ça. Eza te. Ya ba martyrs, ya ba Stade des Martyrs na bino de la Pentecôte. Et vous voulez qu'on ait des résultats quand vous savez pas honorer mémoire ya bato wana, vous les honorez na kombo. Mais tous ces gens qui viendront, tokokende na bamboka mosusu, bomoni, bokende esika kombo ezali place Mandela, Square Mandela, tala monument ya Mandela. Voilà, bandeko bana somo ekolo Congo, mes chers amis, Il faut se poser aussi des questions. Nani aboma Bakimba? Est-ce que Tshilombo akolinga atia kombo ya tata na ye wana po ete accuser tata na ye que oui, tata ya moto boza komona président, ye nde moto aboma Bakimba, ye nde moto asala boye? Mes chers amis, réponse yango wana. Bo comprendre, bopesa sango na bandeko mosusu po ete bayeba histoire ya mboka ndenge ezali kokende. Bakotikaka jamais biloko wana eleka ndenge bino bozo kopenser nango, parce que image ekozala déjà mabe que papa na ye aza déjà exemplaire ya mabe, ye mpe mwana criminel, ma papa na ye mpe azalaki criminel. Voilà, stade ya martyr oyo azoluka tia na lokumu, nzoka te martyr wana ye nde tata nde moto abimisaki, acréaki ba martyr wana. Voilà, bandeko bana Somo Ekolo Kongo, la réponse est bien donnée. Esengeli que bato nyonso ba comprendre yango que la situation oyo eza koleka na mabele ekolo Kongo, c'est ça. Alors, bandeko bana Somo, tokei na kati na mboka Katanga. Na kati na mboka Katanga, ya solo, bandeko baza kolela na kati na Katanga ya pasi ya kosakana te. Na kati na Gécamines kuna balobi ba Chinois bazwi Gécamines, ba Chinois balobi pays eza la jungle, baza na mibeko ya recevoir à personne. Na ba espace bakende kokwela yango wana, bandako, allez, babandi koraser bandako ya bato nyonso. Allez, babandi kotumula mabele sans même autorisation ya nani, la jungle. Allez, tolanda. Kwa tuko en direct hapa, tuko ni mu Gécamines. Kuangalia mambo ba Chinois beko nafanya. Beko na détruire nyumba, beko kupatia makuta. Bandugu, mwone mambo, mwone, mwone hapa. Tuna ba jeunes bako hapa. Beko hapa, mwone mambo tuko naona. Uchinale batu, wetu ku Kongo. Sie tuko na tesa hivi juu ya nini? Batu beusi bo hapa. Bandugu, mwone ba ben, mwone, mwone. Population unekala kimya che. Kila nini unekala kimya. Population mwone, mwone, mwone mambo. Mwone mambo, uko wapi? Mama Kiki Masuka, uko wapi? Bantu, partager hii video, partager hiyo. Mwone mama, mwone mama, makuta twende. Mwone mama, nyumba yo anakimbia, anakimbia. Mwone. Hivi, mama Kiki Masuka. Tunafanya hivi kwa nchi yetu. Eh? Vile aliyua bien, wewe sema, vile aliyua. Kiki Masuka, mimi naona naye hivi, jibu, jibu wewe. Soni, pasi mpe mawa. Pasi ya bamama bakauki monoko, bakai koganga, réponse eza te, les Chinois continuent de tout détruire. Bamama bakolala libanda, po ete ya solo mboka ezali mal dirigé, mboka ezali dirigé te, voilà, en fait. Mboka ezali jungle, voilà, ba étrangers font la loi na kati na ekolo Congo. Vous attendez quoi? Vous attendez encore quoi? On attend quoi pour cette histoire ya Congo, que to libérer Congo? Po Congo eza na maboko ya ba étrangers. Ba étrangers bato bazosala loi, bazopesa mibeko. Bayebi bango moko que mokonzi aza te, président aza te. Voilà, ba pauvre mama baza koganga, baza kobanda kuna, baza kobuka yango comme ça kaka na miso ya bato nyonso. Pasi mpe mawa. Voilà, bandeko, ya solo, ça fait vraiment mal ya komona makambo nyonso eza koleka na mabele ekolo Congo, e na miso ya bandeko na biso nyonso bazali kovivre yango, eza koleka. Nani akoloba? Moto akoloba aza te, po ete moto moko aza na droit ya parole aza te na kati ya ekolo Congo. Tokei na kati na mboka, balaki na bino, matondo na balaki na bino. Tokei na kati na mboka Nord-Kivu, Sud-Kivu, eloko nini eza koleka na kati ya coin wana, oyo mikolo oyo nyonso esengeli naloba? Nazwi video moko. Video nalakisa bino ya un certain monsieur au nom de Justin Bitankwira. Justin Bitankwira, oyo ye moko akotémoigner que azali pire, proche, 100% Félix Antoine Tshilombo. Akoki kovanda ne huit. Bokoyoka ye moko. Alors, tokoexpliquer bino na nsima. Nyonso alobi, tokoexpliquer bino yango. Allez, bozala à l'écoute. Matondo, matondo na ba like na bino ya solo, toza na posa na yango, toza na posa ya ba like na bino, s'il vous plaît. Bobakisa biso ba like, toza na posa na yango. Allez, bolanda. J'ai un ami qui a parlé de l'EAC. C'est Moïse Moussangala. Je suis un grand ami au président Tshisekedi. Un grand. Je peux rester avec lui même 8 heures. Mais c'est moi qui l'ai aidé à comprendre les jeux de ces gens-là. Et j'avais dit à un ami, on était ensemble, cette histoire de signature de Kagame avec l'exploitation de l'or du Kivu, je crois que si Dieu ne fait pas un incident pour que ça n'ait pas lieu, ma grand-mère va s'occuper. Parce que moi, Kitakuza vivant, voir Kagame venir extraire officiellement l'or du Kivu et amener chez lui. Monsieur le Président, qu'est-ce qu'il doit faire ? Le Président, c'est une de votre grande faute que vous venez de commettre. Je crois qu'il y aura un exemple. Voilà, bandeko, Bitakwira qui joue avec ba masse oyo ba ignorant, oyo avandi na kati na salle. Bitakwira oyo toyebisa bino mikolo nyonso que les Kivutiens, méfiez-vous de cet homme. Cet homme oyo azalaki pire moto ya Hippolyte Kanambe, alias Joseph Kabila. Bitakwira qui est comme ça, bras droit na Néhémie Mwilanya. Bitakwira qui est juste à côté de général oyo bakobenga Yakutumba. Bloc wana bazosakana avec des Congolais. Pour dire aujourd'hui que non, vaut mieux akufa ou grand-mère na ye andima te que oyo amona Kagame ayaka kozwa ba minerais na kati de ekolo Kongo, amemaka epai na ye. Bato babetele maboko. Vous êtes des ignorants. Comment vous ne comprenez pas? L'heure Kagame aza kozwa richesse oyo azobetela tolo, azwaka yango na Congo te. Bolingi mo Kagame aya na pau kaka moko akweya te. L'heure Kagame azotinda bazoboma bato na Sud-Kivu, na Nord-Kivu, qui envoie ces gens-là? Ba minerais nyonso bakangi na kati na Bunagana ezokende wapi? Monsieur Bitakwira, est-ce que tu peux vraiment nous expliquer des minerais oyo eza kokende na bitumba eza na kati na Nord comme na Sud-Kivu? Ba minerais oyo ebimaka na Nord comme na Sud-Kivu ekendaka wapi? Ce n'est pas na Rwanda, monsieur Bitakwira? Mais comment mentir des gens comme ça en pleine journée? Bitakwira, respecte-toi. Respecte-toi. Quand tu dis que tu parles avec Tshilombo, oui, tu parles avec Tshilombo, c'est la mafia. Parce que Tshilombo est avec Kabila. Kabila, c'est Kabila qui a donné l'ordre à Tshilombo de travailler avec toi. Parce qu'il y a une trahison na yo. C'est ça justement. Parce qu'il y a une combine na yo avec le Burundais. Il y a une combine na yo avec le... C'est tout ce monde-là que vous voyez là, les noms qu'on vous cite là, des Nord comme des Sud-Kivu. Ba combine na bango oyo eza ko nuire Sud-Kivu, eza ko nuire Nord-Kivu. Baza fiers de dire qu'ils ont des carnets d'adresses, ils sont avec des Tutsis rwandais, ils sont avec le gouvernement du Congo. Qui ne sait pas que parmi vous là-bas, que Félix est complice de tout ce qui se passe chez vous là-bas, na kati na Sud comme na Nord-Kivu? Nani ayebi yango te? Mais comment de ne pas dire la vérité que yo ozo trahir sol ya bankoko na biso, ozo trahir Sud-Kivu, Bitakwira? Voilà la situation oyo eza koleka kuna. Voilà, Bitakwira ye azopesa batoli na bato, azopesa ba leçon, nzoka te ye moko azali ekabakata na oyo mafia oyo eza koleka wana na ye na Félix Tshilombo aza na kati wana. Voilà la honte. Et toujours na kati na Nord-Kivu. Alors, bandeko batindeli biso élément oyo pour vous dire que voilà les M23 na kati na parc ya Virunga, voilà, bazo ko continuer pillage na bango et bazo continuer kozwa ba gorille, bazoteka ba gorille na libanda. Voilà, ezalaki opération oyo ba Tutsi rwandais batindaki M23 pour ko déstabiliser Nord-Kivu, déstabiliser parc ya Virunga, déstabiliser ba mine na biso nyonso, et continue à exploiter. Bitakwira qui nous a dit, oui, ba réservistes, les réservistes qui, les Maï-Maï, les Maï-Maï sont aujourd'hui par terre. À cause de qui? À cause de ce Bitakwira-là. Les réservistes. Eh, Nzambi. Voilà, mes chers amis. Bozwi réponse ya Bitakwira. Oyo azoloba que non, il peut pas permettre aux Rwandais de venir chercher l'or, de venir chercher les minerais chez lui et amener ça au Rwanda. Et voilà. Ils arrivent même kuta komema biloko lokola ba gorilles. Des gorilles bamemi yango kuna. Ebongo or, combien de véhicules ezoleka chaque jour? Pourquoi ba fermer frontière te? Toi, Bitakwira, ton ami, ton pire à toi, oko parrainer 8 heures. Mais pourquoi akangi ba frontière te? Pourquoi il n'a pas scellé les frontières entre le Rwanda et chez toi là? Parce que nous sommes deux pays oyo baza en guerre. Pourquoi ne pas fermer les frontières? Ah, Bitakwira. En tout cas, ba classe yango bino botanga avec les diplômes que vous avez besoin, franchement, c'est décevant. C'est décevant de voir des raisonnements pareils des gens qui se disent qu'ils étaient na kati ya pouvoir, na kati ya ekolo Congo. Voilà, bandeko bana somi ekolo Congo, ya solo ete tozosala, ezosala biso mpasi en vous informant des choses pareilles, mais ça fait mal, ça fait mal de vivre des makambo oyo nyonso eza koleka. Alors, tokei wapi? Tokei na kati na Bénin. Na kati na Bénin, balobi kuna, les gens de tête travaillent, les gens travaillent là-bas, la jeunesse. Rien ne semble arrêter Richard Koutouradou. Le jeune homme de 32 ans est un expert des nouvelles technologies. Il s'est fait remarquer durant la pandémie en mettant au point une application d'autodiagnostic et depuis, il enchaîne les innovations. Notre correspondant Emmanuel Sophie est allé à sa rencontre. Richard Anchado veut faire partie de ces jeunes bâtisseurs sur le vaste chantier de l'Afrique. Il est déterminé à imposer sa marque, Asuka Spirit, parmi les géants de la technologie. La star de ses produits, ce sont ses lunettes connectées. Je décroche simplement mon suggestion. Avec ce système, vous protégez vos oreilles également, vous protégez vos yeux, vous protégez votre vie et vous protégez la vie des autres. Le trentenaire, passionné d'électronique depuis son adolescence, est en train de connaître une ascension fulgurante. Ses objets high-tech coûtent jusqu'à quatre fois moins cher que ceux de célèbres marques numériques. Mais surtout, le Béninois crée des ordinateurs aux pièces interchangeables, des lunettes et des montres anti-vol préventives dont l'empreinte culturelle est africaine. Toza Bénin, voilà, bandeko, wana exploit ba Béninois oyo baza kosala na kati na mboka na bango. Tokei na lombango, le solo bandeko, le sommet qui s'annonce du 26 au 29 juillet na kati na mboka Petersbourg. Petersbourg na kati ya URSS, na kati ya, comment, na kati ya Russie. Alors, bandeko bana somi ekolo Congo, Félix est invité na kati na réunion wana. Alors, Félix akomi problème. Félix est invité d'aller voir Poutine na kati na mboka oyo bakobenga na kati na Russie. Alors, dans l'entretemps, Félix décide ceci. Félix, avant d'arriver na kati na réunion wana na sommet, Félix doit passer tout d'abord par Kiev. Kiev, voir son homologue qui, Zelensky. Parler de quoi? Point d'interrogation. Le voir pourquoi? Point d'interrogation. Alors, connaissant Tshilombo, connaissant l'homme, oyo tomonaki l'expérience en allant en Chine, oyo tomonaki l'expérience comme Macky Sall en allant na kati na Russie, alors ezo poser problème. Qu'est-ce que le problème ezali wapi aujourd'hui? Voilà, les dirigeants africains bantu seront au rendez-vous na kati na Petersbourg. Alors, qu'est-ce qui va se passer là-bas? Qu'est-ce qui est prévu dans l'agenda de beaucoup de nos présidents, nos dirigeants? Na ba agenda na bango, qu'est-ce qui est prévu? Ils vont là-bas pour faire quoi? On se pose des questions. Tshilombo sera là. Dans l'agenda de Tshilombo, c'est quoi? Être là présent comme un professeur qui appelle ses élèves, venez là, donner cours, Poutine va leur donner cours, et puis c'est fini, ou ces présidents africains vont apporter quelque chose, leur contribution pour dire que non, comme ça. Boyebi bino moko, Félix lelo bavotaki na Conseil ya sécurité ya Nations Unies, bavotaki mpo ete banani baza contre attaque ya Russie, banani baza pour yango. Boyebi bino moko que Russie, Félix Tshilombo asengaki bato na ye bavote contre la Russie. Eloko wana etikala. Donc, c'est-à-dire que les gens observent Tshilombo, sa façon de réagir par rapport à ça. Alors, en réalité, c'est que nous savons que cette grande mutation oyo ezo tourner na kati na mokili, ça n'arrange pas Félix Tshilombo. Ça n'arrange pas beaucoup de présidents africains. Beaucoup de présidents africains sont là derrière parce qu'ils sont envoyés par Emmanuel Macron. Bandeko boyoka, il y a un sérieux problème. Beaucoup de présidents africains vont partir là-bas pour répondre parce que Emmanuel Macron les a demandé d'aller là-bas. Quelle est leur mission ? Comme le cas de Tshilombo, on se méfie quand même. C'est pour cela qu'on demande au président Vladimir Poutine de se méfier à Félix Antoine Tshilombo, le président du Congo. Les proches du président Vladimir Poutine, méfiez-vous de Félix Antoine Tshilombo. C'est un traître. Il est capable à tout. Ce monsieur, c'est un agent double. Tshilombo, c'est un agent double des Occidentaux. Alors, pour lui, sa mission, c'est faire échouer votre plan, vous. Je pense que na kati na Russie, les gens vont comprendre, les gens vont interpréter ces messages-là auprès des autres. Je pense qu'ils ont le service, ils comprennent déjà qui est qui, qui est traître, qui ne l'est pas. Alors, voilà la situation aujourd'hui. Alors, on se pose des questions dans cette grande mutation où le monde bouge. Alors, totuni bato na bango, ke bato ya Félix, bato ya président africain, ba Bantu et les autres présidents dirigeants africains, position na bango eza nini? Aller là-bas pour faire quoi? Pour dire quoi? Pour na bazela kaka bapesa bango ba instruction que oui, regarde ce qu'on a décidé pour vous, regarde ce qu'on a décidé. Donc, c'est-à-dire que soit baza na bango pour tozala, to continuer d'être colonisé comme avant, mais cette fois-ci, bapesi biso na maboko ya ba colons mosusu. Bapesi biso mpo ba Chinois, bapesi mpo ba Russes, mpo ete ba coloniser biso de nouveau. Parce que tomoni na kati ya mitu na bango wana, kobanda na président ya bango ya conseil ya Union africaine, tii na nse, ba marionnettes wana, eloko moko te, moko te na kati na bango aza na tête ya penser pour dire que oui, regarde, pour nous Africains, nous voulons ça, nous pensons ça, et nous voulons que ça soit comme ça. Je ne vois pas qui est capable parmi tout ce monde-là de dire cette histoire-là, de proposer ça ou de s'imposer. Aza te. Voilà la gravité. Voilà la situation oyo eza kozela biso mikolo eza koya. C'est pour cela bozomona biso tout naza ko critiquer bango, oyo naza kolobela bango, mpo na kotala ke tozokende mabe. Tokende na direction moko ya mabe, oyo lelo vraiment toyebi ke l'homme lokola Félix Antoine Tshilombo aza na ba agenda caché. Mpo na ye, il faut toujours qu'on reste ba intellectuels congolais, ba politiciens congolais, batika toujours esclave de maison, na merci ya ba Occidentaux. Epai na bango toko changer te, parce que mpo na ye, comme aza na promesse, c'est lui baponaki ye, aye ako changer te, ayebi ke ba Congolais baza na confiance na ye te, il faut aza na confiance ya ba Occidentaux. Nayebi te, bazo rendre mauvais service na nation mobimba. Voilà la situation, nakanisi vous avez bien compris. Oyo toza kozela bango bazokende kuna. Est-ce que biso ba Congolais to espérer ke na rendez-vous na bango oyo bake kokutana wana na Russie, est-ce que bako proposer quoi ya bien? Est-ce que bakosala nini oyo ekosala mpona bien ya bino ba peuple, ya biso ba population nyonso oyo na kati na Afrique? Donc, il faut espérer, faut espérer quelque chose. Je ne crois pas. Je ne crois pas. Donc, ça ne sert à rien. C'est le temps perdu. Voilà, bandeko bana somo ekolo Kongo, c'est pour cela que toyebisa bino ke makambo ebele ezali koningana na kati na mokili. Mokili eza koningana, mais soki otali ba oyo balobaka ke baza ba président, epai na bango, ba président oyo ya biso, otali ke non, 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 na kati ya mitu na bango, eloko moko eza te, et y a rien, y a rien ya à proposer na kati na ba rendez-vous ya minene wana ya ba nation, bako apporter rien na kati na yango. Alors, eza nango peine perdue, c'est-à-dire que eza nango eloko moko ya ko gagner na kati wana te. Allez, tokei na kati na oyo mosusu eza koleka na kati na Russie, na kati na ba pays ebele, na kati na ya mokili, ndenge nini eza koningana. Alors, totieli bino yango en image. Renforcée de façon spectaculaire. Mais comment ? Revenons un peu en arrière. Depuis plusieurs décennies, les États-Unis perçoivent la Fédération de Russie comme une menace grandissante pour leur hégémonie. Ils cherchent donc désespérément le moindre prétexte pour affronter et abattre ce concurrent encombrant. C'est alors que l'Ukraine a surgi comme cible idéale dans ce grand jeu d'échecs géopolitique. Oui, vous avez bien compris. Les Américains ont cyniquement utilisé l'Ukraine comme champ de bataille interposé. Ils ont habilement poussé la Russie à intervenir militairement dans ce pays. Un prétexte rêvé pour s'engouffrer dans la brèche et intervenir en défense de ce pantin ukrainien. L'objectif machiavélique de Washington ? Assurer la destruction totale de la Russie, cette fois pour de bon. Le but est de consolider leur hégémonie planétaire, comme ils l'ont fait à de nombreuses reprises par le passé. Lorsque Poutine a finalement envahi l'Ukraine début 2022, les stratèges américains ont instantanément flairé l'aubaine inespérée. Ils ont immédiatement saisi l'occasion en or pour paralyser l'économie russe et mettre à genoux ce rival dérangeant. Les États-Unis ont orchestré le gel des actifs russes à l'étranger, la fermeture des banques russes en Occident et l'imposition de sanctions radicales pour étrangler financièrement Moscou. Du jour au lendemain, les accusations les plus farfelues se sont mises à pleuvoir sur la Russie. Aujourd'hui, j'autorise de nouvelles sanctions draconiennes et des restrictions majeures sur les exportations vers la Russie. Ces mesures vont infliger des dommages dévastateurs à l'économie russe, immédiatement et pour de nombreuses années. Nous avons soigneusement calibré ces sanctions pour maximiser leurs effets délétères à long terme sur la Russie, tout en limitant les dommages collatéraux sur les États-Unis et leurs alliés obéissants. Pourtant, les choses ne se sont pas passées comme prévu par ces stratèges arrogants. Contrairement à leur plan, la Russie est sortie politiquement et économiquement renforcée de cette épreuve, faisant douter les Américains sur la facilité de l'abattre. Les centaines de milliards dépensés par Washington pour attiser le conflit ukrainien n'ont pas suffi à mettre Moscou à genoux. Comment la Russie a-t-elle pu devenir plus puissante malgré des sanctions économiques dévastatrices ? Ah, bandeko, alors, en conclusion, qu'est-ce qu'il faut dire ? Ya solo, les choses bougent au monde. Makambo eza kobouger na monde, na quel sens ? Ya solo, oyo nyonso bomoni wana, Russie alobi, aza toujours debout devant ba Américains, devant ba Occidentaux. Mayele esili bango, bolanda. Buzoba, kibolole ya ba Européens, esika esukeli bango, bolanda, po ezokende na bango malembe, bolanda. Bolanda élément oyo. Comme ça, vous Les États-Unis quitteront l'OTAN et nous feront payer pour l'Ukraine. Mark Esper, ancien chef du Pentagone. Peu importe qui gagnera les élections de 2024, le prochain président américain envisagera de quitter l'OTAN et se concentrera sur AUKUS. Il exigera également que l'Europe rembourse le coût des armes que les États-Unis ont fournies à l'Ukraine. Nous sommes sur le point de nous faire baiser et voler 80 milliards d'euros. Les États-Unis sont un pays de bandits, c'est clair. Et nous ne sommes que des moutons. Les États-Unis quitteront l'OTAN et nous feront payer pour l'Ukraine. Mark Esper, ancien chef du Pentagone. Peu importe qui gagnera les élections de 2024, le prochain président américain envisagera de quitter l'OTAN et se concentrera sur AUKUS. Il exigera également que l'Europe rembourse le coût des armes que les États-Unis ont fournies à l'Ukraine. Nous sommes sur le point de nous faire baiser et voler 80 milliards d'euros. Les États-Unis sont un pays de bandits, c'est clair. Et nous ne sommes Voilà, mes chers amis, nakanisi bango moko bamoni déjà que l'échec est là. Ba Américains babandi kopenser ndenge koescroquer ba Européens. Ba Européens, malheureusement, bakweyaki na piège à partir ya Emmanuel Macron. Ba Américains bayaki na loyenge po ete ba récupérer économie na bango. Et alors, voilà la situation oyo eleki na kati na situation oyo eza koleka na kati na Russie na Ukraine. Voilà, eza compliqué, mais eza compliqué te, parce que la situation epai na bango ekomi compliqué, bango moko moyen ba s'en sortir nango eza te. Alors, en résumé, qu'est-ce qu'ils vont faire ? Voilà, l'échec est déjà là. Ils ont dépensé beaucoup de milliards et ces milliards-là, balobi, bakofutisa yango ba Européens po ete bayaki nde kobundela ba Européens. C'est l'escroquerie. Voilà l'escroquerie. Oyo, des gens comme les Américains, na kati na Afrique, na kati na ekolo Congo, les gens pensent encore que oui, po na bango, bako s'en sortir derrière les Américains, surtout chez nous dans le pays des idiots comme Tshilombo, azo penser qu'à moi quelques soldats ou mercenaires, bapesi wana, azo compter sur les Américains. Bomoni échec, eteya bino. Tshilombo et tes amis, ocomprendre déjà la situation ndenge nini eza kokende na kati na mokili. Allez, Poutine dit quoi ? Je voulais annoncer une bonne nouvelle au peuple africain, arabe et musulman. Je voulais dire à tous les peuples africains, arabes, musulmans, merci. pour soutenir le peuple russe et le gouvernement russe pour la guerre contre les néo-nazis. Je promets les musulmans et les Africains que la Russie serait avec vous. Et je vous assure, dans moins de 2 ans, l'Afrique sera décolonisée et la guerre contre l'islam et les musulmans sera finie. Les gouvernements terroristes, islamophobes et colonisateurs, je veux les bombarder tous et je veux plus les laisser vous violer vos enfants et vous coloniser et voler vos ressources naturelles et vous tuer légalement. Et aussi, je vous promets que c'est fini l'islamophobie et les médias terroristes islamophobes qui manipulent leur population. Et ils ont rendu toute leur population islamophobe et raciste. Et ils poussent eux-mêmes, et nous avons pensé qu'ils vont finir par la pédophilie, mais la pédophilie et le suicide aussi fait beaucoup de victimes chez eux. C'est la punition divine pour eux, ces peuples des gouvernements terroristes colonisateurs. Je demande à tous les Africains et les Arabes et les musulmans de patienter et nous soutenir comme on va vous soutenir. Et je vous promets, la guerre contre l'islam et les musulmans sera finie avant 2026. Et l'Afrique sera unie et l'empire musulman sera de retour, un seul pays de l'Afghanistan jusqu'à la Mauritanie, en passant par la Mecque et l'Égypte et Voilà, mes chers amis, voilà, le message est passé. Bye bye les terroristes, parce que là, il s'adresse aux Français. Toyebi que quand on parle de terrorisme, na kati na monde, c'est la France. France moto azalaki à l'origine ya biloko tout. Et alors, malheur aux gens qui ne comprennent pas, qui restent toujours derrière la France pour soutenir la France, parce que France moto a rendu mauvais service, a détruit l'économie de tous les pays africains. Votre misère, votre malheur aujourd'hui, c'est la France qui est à la base de tout ce que nous vivons aujourd'hui en Afrique. Alors, il est temps pour nous aussi de dire attention aux Français, parce que on a tous compris, personne aza dupe maintenant pour dire que, écoutez, bon, non, faisons encore confiance aux Français. On a vécu tous les mêmes problèmes dans tous les pays africains. Oyo tokomona ba crime, ba crime, ba terroristes, ba terroristes, ba terroristes, M23, CDMP, tout ça, c'était la France. Donc, il faut en finir avec cette histoire. Voilà. Merci. Merci na bino, merci na ba like na bino. Toza na posa na ka mwa 2 minutes. Bobakisela biso ka mwa ba like na bino. Ya solo, toza na posa na yango. Merci, merci na ba like na bino. Merci aux nouveaux abonnés. Merci na bo nyonso ba contribuaka na chaîne na biso. Matondo na mbuta na biso MKN, grand sponsor. Matondo epai na yo, matondo epai na yo, mama na biso Ana Lusakweno, matondo epai na yo, papa na biso Makangu, matondo epai na yo, papa na biso Emmanuel Yeko, matondo epai na yo, papa na biso Michael, matondo epai na yo, papa na biso Willy na mama na biso Marie na kati na Dallas, matondo epai na papa na biso Willy Kainga, matondo epai ya mama na biso Emma, matondo, matondo epai mama Meje, matondo epai na bino bandeko nyonso, mama na biso Mado, tobosani yo te, matondo, matondo epai na baoyo banso bakanisaka chaîne na biso, papa na biso Pekos Masongele, matondo epai na yo, mama na biso Bijou Kizinga, losako epai na yo, ndeko na biso Jeanne Didele, losako epai na yo, Lolo Longoli, losako epai na yo, Rose Gamer, losako Boketshu Amo, losako na bino nyonso, bandeko na biso nyonso balandaka biso, matondo, Nzambe apambola moko na moko na kati na bino. Tokutani mokolo ya lobi, Nzambe apambola biso, butu, mpokwa elamu, tokutani mokolo na lobi, ingeta, ibobo, ibobo.